लोगोफोर आं दायो मोनसे भिडिअ लानानै फैलायबाय आरो ओमफ्राय दिनैनि भिडिअआनो जागोन दायो आङो गिर्जायाव थांनो ओंखारदों ओमफ्रायो माने बे जोंनि गामियावहाय CYDP प्रग्राम जादोंमोन आरो 10 दिन ओमफ्राय दिनै फाइनाल जाबाय बेखौनो आङो देखायनो नागिरदों आरो नायनानै मोजां मोनोबाथाय लाइक खालामदो लोगोसे कमेन्ट खालामदो ओमफ्राय भिडिअखौ बेयावनो स्टार्ट खालामसै। Bosan bijak jisni balap jisni siri Hargo bisigi lagaku onako gincia Duku hidanam hephazab keagamanनि थाखाय bidah फंबाय Bosan bijak jisni balap jisni siri Mau? Asal kami dah mulai jadi. Zoomnya kalau pakai macam mana? Mungkin siapa ini dia? Mari pakai. Mungkin siapa?
Dia bunuh apa? Langgan nasalangan sisukau lanane Beta langgan suka langgan sisukau lanane Angkai langgan nasalangan sisukau lanane Beta langgan suka langgan sisukau lanane Sudah hati wau ya kabar Tidak mengerti ya kabar Sedih son kamar ya.
Let us run the race that God has set before us. Let us win the race by keeping our eyes on Jesus. Let us run the race that God has set before us. Let us win the race by keeping our eyes on Jesus. Born to win, we are born to win. In Jesus Christ, we are born to win. Born to win, we are born to win. In Jesus Christ, we are born to win. Samuel won the race by showing obedience. Gideon won the race by being courageous. Samuel won the race by showing obedience. Gideon won the race by being courageous. Born to win, we are born to win. In Jesus Christ, we are born to win. Born to win, we are born to win. In Jesus Christ, we are born to win. Joseph won the race by running away from temptation. You and I won the race by the precious blood of Jesus. Joseph won the race by running away from temptation. You and I won the race by the precious blood of Jesus. Born to win, we are born to win. In Jesus Christ, we are born to win. Born to win, we are born to win. In Jesus Christ, we are born to win. Let us run the race that God has set before us. Let us win the race by keeping our eyes on Jesus. Let us run the race that God has set before us. Let us win the race by keeping our eyes on Jesus. Thank you. Sampai dengan sidang. Semua dengan diri sitrawana, jangan pe bantaran naik hawa hari jangan sekalamdan. Jadi sekarang saya sortir hawa hari itu. Jadi sekalamdan. योजना A group आरो B group दङ लोगोसे नार्सारिनिफ्राय लानानै इन्टार्नशिप जोङो रेजिस्ट्रेशन बायदियै जोङो 70+ जोङो फरायसा फरायसुलिफोरखौ जोङो मोननो हादोंमोन हामबाय होनदों बिथांमोनखौ बिदिनो बिथांमोननि रोंनायखौ लानानै जोङो आनजादखौ लादोंमोन आरो बे आनजादाव जोङो फार्स्ट सेकेन्ड थार्ड थामथि थाखोआवसिम जोङो एबा थामथि बान्थायावसिम जोङो सायख'नानै लानाय जादों लोगोसे जोङो बादायलायनाय जोङो उन्दै उन्दै गथ'फोरनिफ्राय एक्सन बादायलायनायखौ जोङो लादोंमोन लोगोसे जोङो बिनि सिनियरफोरनिफ्राय जोङो मेम'रि भार्स गोसोखांथि आवरायनाय फारिसाय बिथांमोननि गोसोखौ थुलुंगा होनाय जायो बिथांमोननि सेथि बान्था मोननो हादों स्नेहा दैमारि नैथि बान्था मोननो हादों जस्टिना दैमारि थामथि बान्था मोननो हादों थामथियाव जोङो बेयाव प्राइमारियाव जोङो सानै मोननो हादों सुनिया सानिया दैमारि आरो एनि दैमारि
Santi Mata, Sania Demari, ada Eni Demari. बिसोरो गासिबो मोनसे मोनसे मोनगोन दा Bini unaw, dengan kami, junior class. दायो जोङो गेरजा जोबना फैबाय आरो ओमफ्राय दा दसे थानानै गथ'फोरनो खाम होगोन आरो ओमफ्राय दा ओंखाम होनायखौ नायहैलायनोसै दा न'आव फैथ'दों आरो ओमफ्राय नै फिसाजोआ मा मोनदों आं देखायनोसै नै बेग मोनदों बोहि मोनदों ओमफ्राय कलम मोनदों आरो भिडिअ बेखिनियानोमोन नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनफिनसिगोन बाय बाय